bi nɛy ti ŋuan bi wä la mi wä yɛn wä nɛn. Liɛŋ ruac inɔ ma walɛ cäŋ 22 kä pay 7 kɛ ruɔ̱n 2026 ɛmɛ. Mi wä yɛn wä nɛn la tëë mi bi kɔn cuc määth la bɛ kɔn miɛt ɛn ji̱ path ɛmɛ bia nɛn bi peny ni ŋuan bi ji̱ kiɛn bikɛ thia̱y directly bikɛ rɛy na cikɛ thia̱y but thil ni gua̱a̱r rɛt kɛn a thi̱n kɛ jɛ tekɛ kä rɛw la cuŋ kɛ cikɛ ciök kiɛ lath kä lany la ti ciök kɛl kui̱n ti ciök kɛl kui̱n. La kɛn diaal bi ciɛ banɛ pa̱a̱th mi wä kɛn wä ŋa̱c ɛn wä cɛ ciɛ bua kɔn bikɛ ciök kiɛ rɔl kui̱ ja̱ŋ bikɛ kɔn kui̱ kä ca gɔr naath kä ca gɔr nuɔɔrä. Nɔmɔ jɛn lat nɔmɔ kɛ jɛ. Ala ji̱ raan mi bi pec ben gɔr nuɔɔr naath nɛmɛ nɛn kiɛ nuɔɔr nɛmɛ nɛn tëë ti bi ŋa̱c tëë bä kuëni guamɛ. Ala mɛ nhiam koci ci ɛn wee ci pec gɔ̱a̱r nhiam du wi̱i̱du nuɔɔr bi kööp nuɔɔr nyiŋ nuɔɔr ikɛn bi la̱tɔ. Tin dee nuɔɔr tek tin dee nuɔɔr wä nhiam kɛ cɛŋ nuɔɔrä tin dee nuɔɔr rialikä. Ɛ kɛn bi la̱tɔ. So guamɛ mɛ nhiam nuɔɔr go̱o̱rɛ kuäär. Kɛ kuäär la leadership jɛ la lung of society. Kä has ŋuanɛ. Mi thil yɛ kuäär thil yɛ security. So ba yɛ dhil näk cɛ mɛ nak kɔn tamɛ gui̱ny diaal wee thil kɔn kuäär. Ci nuäär dee cak baaŋ mi wi̱c dayɛ mi cɛ yiɛth kä kum mɛn ti kundɛ la wec. Bi ŋa̱c ɛ gɔaa ni ɣöö mi lätdi la nuäär bi go̱r ni ɣöö mi tëë ram gat mi rɛ jiɛc kä nuäär go̱r ɣöö dee kuäär jek. Kä romdan juɔɔr kɔ̱kiɛn. Ɛ lat do̱ bi dhil support ji̱ ram i̱ duɔ̱ɔ̱r gɔ̱r nuäär. Kɛ nuäär go̱o̱rɛ kuäär ci nɛy ti kɔ̱kiɛn go̱o̱r kuäär wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Nuäär go̱o̱rɛ unity kiɛ mat. So mi ji̱ ram gua̱n dääk mi guic jɛ ci na bɛ lua̱ŋ kɛ unite i̱ yɔ mi ca wat wa lɛl kɛ bi ka̱c raar. So ci rɔ̱ŋ kɛ ɣöö di pec di gɔ̱r nuäär. Mi ji̱ ram te ji̱ du kɛ discrimination. So bi la̱t kɛ Facebook dɔ̱ŋ rɔ bi jiɛk wi̱i̱ la̱t thi̱n nyiŋ dääk du ti la̱t thi̱n. So cikɛ bi la̱t kɛ title yɔl naath kɛ ɣöö nuäär mat ni nɛy diaal. So mi wi̱i̱ yar gua̱n unity kä mi lɛl wä mi däk ni na piny. So bɛ jɔɔc ci ji̱ nuäär a wanɔ. Kac in a kac ci title gɔ̱a̱r wi̱i̱dɛ kä ci lät kɛ cikɛ guur. Kɛ ɣöö nuäär go̱o̱rɛ unity kɛ ɣöö cual jɛ nuäär jɛn ɣöö dee kɛ jal kɛɛl kɛ nɛy ti dap kɛ ram kɛɛl. Mi kɛ kɛn däk piny dee raan dhil rol mi ci rɔɔd naŋ kä title kɛ ɣöö bi lät. Nuäär go̱o̱rɛ luth. Go̱o̱rɛ luth. So mi ji̱ ram ci na bi luɔth ci cuŋ nuäär bi luɔth kä ci nuäär bi luɔth bä la bi nuäär lat jiɛk. Mac i̱ cuŋkiɛn kä kueth kä rɛy cuŋnikiɛn. Jak kɔl nuäärä la bi nuäärä jak bi pual kä jur kɔ̱kiɛn dɔ̱ ji̱ ram mi jiɛk mi lät ti jiɛk ji̱ social media kä so ci gɔaa ko̱ di rɔɔd lɛl i̱ ji̱ nuäär. Mi ci tin lat mi ci kɛn sɛt mɛk. Kueth ni na lɛ ni ŋuuni kueth ku na kueth jiɛk ti a di ni public so ci gɔaa ko̱ di rɔɔd lat ɛ nuäär ko̱ mi wi̱i̱ a nuäär. Run ba i̱ wi̱i̱ la yɔ̱ŋ ji̱ social media kä. So ɛn gua̱a̱th ɛmɔ ba wä kä yɔ̱ŋ ɛmɛ ɛ yɛ ɛ nuäär. So bɛ na yar kä nɛy ti kɔ̱kiɛn ba guic ni ɣöö nɛy diaal kɛ yɔ̱ŋ kɛ ɣöö mi ca ram mi yɔ̱ŋ ca kam forum mi ku lɛt kɛ jɛ kɛ ɣöö ba wä dɔ̱ thop jɛ kɛ tɛt ɛn ɣöö duŋ community kɛ lɛt ni kɛ jɛ. Ba ruacni wä translate ba jek la kueth ni na ilɛ ni ci cak cua ti thil luɔn so kä ji̱ nɔ ji̱ nuäär mi ci gɔ̱a̱r wi̱i̱du ba nuäär ba kueth. Kɛ go̱o̱r nuäär tëëkɛ luth ŋa̱ckɛ culture ba juɔ̱ɔ̱r kɔ̱kiɛn culture i̱ cɛn kärɔ̱ ji̱ mëëdan. Ɛn ɣöö cikɛ nɛy la kueth ji̱ cak. Nuäär go̱o̱r a gaŋ. So mi ji̱ ram mi jɔɔc i̱ ci rɔɔd lath kä ji̱ nuäär bi ŋa̱c ɛ gɔaa ni ɣöö riɛk bi nuäär jɛk ɔ. Ci rɔɔd ɣöö bar thi̱n. Teni thi̱n la ɣöö mi ti in gua̱a̱mɔ a ji̱ näk kɛ nhiam. Mi ti in wanɔ in gua̱a̱mɔ ti thi̱n physically. A ji̱ näk kɛ nhiam kä ɣöö in rɔm naŋ title kä ɣöö ji̱n i̱ ji̱ nuäär. Ti nuäär ti wi̱i̱du ji̱n i̱ ji̱n kuäär nuäär a ji̱ näk kɛ nhiam bɛ nuäär kɔŋ kulɛ wä jek. Cu rɔ bar jɔɔl a bi kulɛ wä te jɔk i̱ bɛ na kɔn thuk dee ji̱ kulɛ wä jek ni kɛ jɔɔl a wi̱i̱r a tɛ̈ɛ̈. Kä cu give up. Mi ci ŋa̱c in wä i̱ nuäär cikɛ cuc la thuɔɔk kɛ näk. Cu give up. Gɔaa ni wä di lɔt dɔth ji̱n kä ruaadu ko̱ te title wi̱i̱du bi nɛy a cäŋ wä nɛy diaal. Di lɔt dɔth ëë ko̱ ci lath wi̱i̱du la duni mi bi la̱t. Mi loc ni ka agenda dan ni ɣöö mi jɔc ɛ ci rɔ ŋɛth ci rɛ gɔaa kɛ di rɔ lɛ piny di gɔr naath nɛ mɛnɛ. Ɛn am very sad ɛ walɛ ci lɔcdɛ jiɛk ɛlɔ kɛ tin cɛ nɛn kä social media. Mɛn dɔ̱diɛn ɣöö nuäär go̱o̱r ɣöö dee ŋa̱c wi̱i̱n ti kɔ̱kiɛn. So mi ji̱ ram mi jiɛk mi lät ti yɔ̱ŋ mi lät ti jiɛk mi criminal. So cä gɔaa ni ɣöö bi crime bi ɣöö lat kɛ piny mi gɔr nuäär wi̱i̱du bikɛ lat kɛ Facebook du. Kɛ run ba kɛp ni ji̱ kɛ ruaadu ba kueth ni ji̱ kɛ ruaadu ba nɛn ni ji̱ kɛ ruaadu kɛ cia jiɛk lät mɔ cɛn criminal lät tɔ. So ca i̱ bi nɛn ala ji̱ nuäär. So kɛn tɔ̱tɔ̱ mi ji̱ ram mi lɛt la lɛt i̱ go̱o̱r ɣöö bi discrimination lat go̱o̱r ɣöö bi jiäk diaal ti lat. So cu rɔ gɔ̱r cu pec gɔ̱r naath kä nɛy ti kɛn gɔ̱r. Kɛ ɣöö nɛy ci gɔ̱a̱r cikɛ duth thi̱n already kɛnɛ päl bikɛ te thi̱n nɔmɔ bikɛ lɔɔk bikɛ jiɛɛn kɛ jɛ tëë wi̱i̱diɛn mëë ci bi rɔɔn jiɛɛn bi nɛy ti ŋuan guɔ̱ɔ̱r gua̱a̱c a wä ben. Jiɛ path lat jɛ mɔ mi wëë kɔn gɛm bi nɛy ti ŋuan te cio̱kiɛn kärɛw ɛn ka guic in gua̱a̱k social media. Bikɛ cio̱kiɛn lat kui̱ kɛ. So nɔmɔ dee lar yɛ. Ala mɛn dɔ̱diɛn dee mat jɔɔr ri̱t kɛn ɛmɛ. Ɛ ɣöö ɛn ga̱a̱c ɛlɔ̱ŋ kɛ ɣöö dee diɛɛn kɔn dee diɛɛt ki ram a dee rɔ jɛkɔ nɛ kɔn diaal ruac kɛn tamɛ ruac na social media diɛɛn kɔn kɛ nɛy ti kɔ̱kiɛn tin tiɛɛni. La ŋäth ben a thiec ɛn ɣöö mɛn tɛɛr kɛ ci duŋ Riɛk Macar ci duŋ kuäär i̱ kɔn go̱o̱r kuäär mëëdan kual go̱o̱r ŋu. Mi ca go̱o̱r kuäär kual go̱o̱r ŋu mɛn kual tɛɛr kɛ ja̱a̱ŋ ŋu. So nɔmɔ ɛ wɛn mi ca nɔ nyɔk lɛ na ja̱a̱ŋ kɛ ɣöö kɛn nyin kɔn diaal ti kɔn cär kɔn thurbil, thurbil mi thil ram ti ji̱i̱dɛ cɛ dee wä. Ban mi raan ji̱i̱dɛ ɛn gɛr ɛn mac kiɛ gɛr ɛn yiër dee wä gua̱a̱n ci riɛt thi̱n la naŋ i̱ thi̱n. Dee wä ni thi̱n cɛ dee jiök cɛ dee cuɔ̱ɔ̱ŋ mi naŋ i̱ gua̱a̱c cɛ nhɔk. Kɛ ɣöö te control tëëkɛ ji̱ ala ja̱ŋ cɛ rɛ raan ku kɔn ci thurbil gɛr kɔn ɛn gua̱a̱th. Bɛ jiök wä lat nɛmɛni ideology dɛ bi ben play ɛ bi na ben riɛk kɛ jɛ kɛ media lat jɛ la lat jɛ moc jɛ caap. Ideology ram dɔ̱diɛn mi kula gua̱n tɛ̈r. Riɛk kɛ ba Riɛk Macar lo̱k wal nɛy diaal la Riɛk Macar jiɛk kɛ cɛ gɔaa. Bɛ kä ja̱ŋ. Jɛ riɛt ɛ lat ja̱ŋ ɛn wal ɛ kuɔl tiath Thaban ɛn ɣöö yɛn biakä Riɛk Macar jɛ lo̱k rɔ cu yɛn nuɔ̱ɔ̱r diaal yɛn cɛn yɛ nhɔk cɛn yɛ lo̱k. Ɛ mi cia ben kä cia Riɛk Macar ba̱ny dɔɔr thɔ̱ŋ dee bi lɛl la kua̱r. Gat ni mëë cikɛ lo̱c jɔk ka̱n in tɛɛr. Ca election wä lat. Ka̱n election lat köö dee Riɛk cu gaŋ dɔɔr kä dee election lat dee kɛ jiök kua cuɔ̱ŋ la candidate i̱ yɔ cia pa̱a̱th ŋa̱r bia lɛl cɛ Thaban ɛ ci Riɛk dee näk. Tɛɛr duŋdiɛn nyuur la nɛy ti guic ni kuan cärkɛ ni kɛ jiök ti ku ram mi mi̱th kɛ guic. Mi kɛn car kä cikɛ jiök ku kɛ lim ni ɣöö yɔn cɛ thuɔ̱ɔ̱m mi̱eth dhɔk bɛ cɔw bɛ kɛ ya̱. Kä mëëdan wä kɛ i̱ nhɔakɛ kɛ lo̱k ni Riɛk Macar kärɔaadɛ. Mëëdan i̱ lɔ̱ŋ na lɔ̱ŋ na kɛ Jubɛ Riɛk Macar ca juɔc ɔ rɔ dee rɔ woc kɛ mëë ŋa̱c i̱ go̱r rɔ näk dee rɔ bar kɛ nɛk i̱ tɔt ci ka̱c raar Jubɛ. Kua na lɔ̱ŋ näk dɔr dɔl la lɔ̱ŋ näk ni mɛn kɛn gaat ji̱n nɛy la thiec tɔ cɔt kɛ nɛk kɛ run 13. Jiɛn cɛ kac dɔɔr kɛ nɛy kɛ cua na lɔ näk kɛ cäŋ dɔ̱diɛn ji̱ Jubɛ nakä na i̱ jiök. La kual go̱r na ji̱ rɛɛ kakä na mi a ji̱ la nuɔr ba näk kɛ gat kɛ ciek. Kä kɛ kɔr run da̱ŋ rɛw kärɔ̱ kɛ 2015 cua tiak yu nyɔk la kɔn na i̱ ca i̱ lo̱k ni rɛk kä lɔ̱r na lɔ̱r näk i̱ rɛk jiɛn rɛk. Luɔ̱c jɔk kä cu na luny jɔk kui̱c. Na luny ji̱ Jubɛ jɛn kul te nɛy di ko̱r ji̱ UNMISS thɔɔn tɛm. La raan nɛn la rɛk UNMISS kumɛ gɔaa kä tëë ji̱ UNMISS cɛ bec dhɔrɛ. Gɔaa kumɛ Salva Kiir kä tëë ji̱ UNMISS ji̱ raa kumɛ ɣä lo̱k ɣä bee dhɔrɛ mëë tɛm mëë dan kɛ ŋɛɛ yɛ dee bɛ nak ɛ ja̱a̱ŋ. Ɛn bä ruac jiɛk ni nɔn cɛn bä ruac cɛn rɔ bi moc la̱a̱c mi gɔaa. Cɛ thil gɔaa bä ni ŋa̱t lɛ bi. Ɛn ala ti̱ti̱ bec kɛ lɔ̱ŋ kɛ ti bɛc bɛc ku wala gɔw ni tiɛn ti ci ram te run 20 wä piny. So dee wala thiec mɛn tɛ̈r kɛ kui̱ jɛ ko dɔ̱ tam mi dan dee ŋuɔt kui̱ cu ram mi di̱i̱t mi kɛn kä run ti 30 wä nhiam. Kä ni ti kɔn i̱ dak Sudan la ci ka adult already. So ci ram wut mi cia mi tekɛ 30 wä nhiam cɛ dee min thiec walɛ i̱ mɛn tɛ̈r kɛ ŋa̱t i̱ kui̱ jɛ kiɛ dee min wee i̱ mɛn tɛ̈r kɔn i̱ ci kuäär tɛ̈r kɛ ni kuäär. Mi li̱w na jɛ rut diaal tɛ kuäär. Mi nyuɔ̱n ɣöö kɛ nɛy kɔn te kuäärä tin ŋäc yɛ tɛ̈r kɛ ni kuäär tin lɛ ni thuɔ̱k. Mi wä kɛ nɛy ti kɔn ya näk a wen ɣä dee nyɛ bo̱o̱t ti ya näk ɛ ja̱a̱ŋ mi wä kɛn ɣä pa̱r wec cɛɛŋ kɛl bakɛ ciɛn kɛ ɣöö tɛ̈r kɛ ni kuäär nɛy tɔ cɛɛŋ kɛl mi ti ciötkiɛn bi kɛn tekɛ li̱th. Mi kɛ nɛy thuɔ̱k lɛ tɔ ba dhil moc kɛ duɔ̱ɔ̱r cɛɛŋ kɛl ba gaat kɛl moc kɛ duɔ̱ɔ̱r kɛ ɣöö li̱w ɛ kui̱ kuäärä mi a kuäär ca jek. Ja̱a̱ŋ bä tɛɛr kɛn in kuäär ɛn tɛɛr ja̱a̱ŋ ci kɛn wä nyɔk lo̱n wi̱i̱ na kɛ go̱r kɛn wä bikɛ election lat cikɛ nɛ kɔn kɛn yiɛn ce̱tkɛ ɣɔk ca yiɛn ɣä luaak kɛn jɛn ŋa̱t in ɛ can nɛn pan kua̱r in dhok dhok in pan in dee yiɛn ɛ guɔ̱r kɛn ɛ thɔrɔl ca yiɛn raandan. Mi cɔal duɔɔp lam kɛ go̱r kɛ wä bɛ kulɛ li̱w. Bi ciek ɛ tëë buɔɔr mɛ bi juey puɔ̱ny nɔmɔ bɛ cu li̱w ba cu wä li̱w ɛ juey. Cikɛ nɛ kɔn yiɛn thɔŋ mi nɛ kɔn luaak ku kɛ la bä kɔn bia nhɔk mal na luaak ci kɛn lath ku kɛn kɛ tɔɔcɛ cɛn kɛn kɛ jɛk na kɛn. Kä cu naan kudiɛn la raan pan tet kɛn kä näk kä yaŋ. Ban diɛn ni kɔn lath ni diɛn ni nɛ kä ban kɛ nuɛr wee ni tit ci na kulɛ bany gɔaa mi kua na lɔ näk jaŋ bi na jiö bia can ma lath jaŋ. Kä na gua̱a̱ mi ti nak nɛ kɔn di̱t. Kä dee ram mi di̱i̱t. Ala my friend. Ala mi ŋuɔ̱t a thiec ala kui̱ mɛn tɛɛr kɛ wal, you are very stupid. A ji̱n duaar in di̱i̱t in thilɛ dɔɔr cɛ bi luɔc ma li̱w. Mi ŋuɔ̱t a thiec in tamɛ kui̱ mɛn tɛɛr kɛ. A ji̱n duaar. Cɛ nɛy ti gua̱n kɔn dee ku lar ɛmɛ dee ku thiec raan dee wi̱n i̱ raan yɔ̱ŋ ku ŋäc kɛn mɛn tɛ̈r ni wal kɛn ko̱r mɛn tuɔɔk ŋäc kɛn mëë nak nak na ja̱ŋ ni wal ku raan ben päl jɛ ku cɛ dual. So ɛn lɔcdɛ jiɛk lɔŋ ku jɔc ɛ dee na ri yi̱th kɛn kɛn di nyuɔn nyuɔn tɔ ci mëë dan ɛ ci wut yal Simon nyiith ci ŋa̱t ɛ lɛt cu ŋuɛn ti ŋuɛn kɔt ti ci nɛ kɛn kɛ ji̱ luaak Kuɔth. Na bä raar liŋ ni ɣöö nyi̱i̱th cɛ duɔ̱ɔ̱r lɛl pa̱ny i̱ duundɛ ɣöö nɛmɛ cɛ ala kɔn nuɔ̱ɔ̱ri can cɛ kɛ luɛt luɛt. Kul wi̱i̱ a ciɛ duun ram mi kä thilɛ mi lot i̱ thilɛ i̱ luɔt i̱ yɔl ŋak kul nɛn la ɣöö tëë mi gɔaa lät ɛ bi kul ɣöö kɔrɛ ɛ ciɛ lɛl nɛ kä ciɛ lät. Ji̱n lat bi ba ŋu bia ɣöö bi tiɛɛt na thi̱n i̱ yɔc raan duunda ɣɔn lät ni bi ɣöö kɔrɛ kä thilɛ mi lot i̱. Ba ɣöö kɔrɛ in dit i̱ ŋuc ɛ wi̱i̱ ti puany i̱ ŋuc ɛ wi̱i̱ ti puany. Kä tëëkɛ diit ti ca lan wal ka̱n ji̱kiɛn ka̱n ko̱rɛ ji̱ ram mɔ mi kuur ɛ guic in tɛɛr. Kɛ ɣöö diit cä diit nɛn nɛn mi ca ka̱m raar ca nyɔk yor ji̱ jam yɛn nɛy dee kulɛ gak kɛ nyi̱i̱th. Cɛ bi jɔɔc ɛ gɔaa ɣöö nyi̱i̱r yɛn nyi̱i̱th kä mi nyi̱i̱r yɛn nyi̱i̱th. Kumɛ te ɣä Baibol ɛ a lar ɣöö cu raan nyi̱i̱r. Kuɔl teni lɛn in la ji̱ Kuɔth ci jɛn ɛ nɛy gak yɛ kɛ gɔla bum kɛ la nɛy dunun ci ŋa̱th go̱o̱r yɛn yio̱w lät go̱o̱r yɛn muc puɔ̱ny na. Kɛ ram mi gua̱n ŋäth ci ram mi dɔ̱diɛn ci dee nyi̱i̱r ɛmɛ nɛmɛ lɛ ram wul cak ni diɛɛr cɛ la ram mi la nyiɛɛr kɛ ram mi cɛɛn ram mi ruac. Kɛ ruac mɛ ruac mi li̱w na thi̱n bi na li̱w cuɔ̱ŋ na ɣöö na li̱w kɛ ja̱ŋ thilɛ gua̱a̱p. A nyuur kɔn ku näk kɔn nyuur but kɔn wun ca rɔ näk ɛ. Na cɛ näk nyuur. A jɛn an dee nyier. Irun ci duɔɔr kulɛ ɣä gɔaa dee kulɛ ɣä ŋa̱c in ɣöö mëë lat mëë gua̱l lat ɛ nɛy tëë kɔn tëë nyier kɔn kɛ wut kɔn köör ŋuan nɛy kɔn nɛy lat. Gua̱l nyier ɣä nyier ɣä bak duun ɣä cu ram cak ni di̱i̱t. Mi panan mi cak di̱i̱t. Di̱i̱t duel Kuɔth. A cäŋ cɛ ɣä puany mɛ man ti yɛn wut thi̱n ji̱ ram mɔ mi ti̱i̱ kɛ di̱i̱t mi dɔ̱diɛn mi jiäk. Ɛŋu ci di̱i̱t mi tëë di̱i̱t dee ca gɔaa wi̱i̱ cak a di̱i̱t a bi̱i̱t a ɣöö rial ɣä. Bi di̱i̱t dɔ̱ŋ ni cak ma cak ni di̱i̱t. Cu ko̱r ɛn ram. Cɛ jɔɔc gɔaa ni ɣöö yɛn nɛy tëë kɔn kɛ yɛn nɛy ti nyi̱i̱ri kä ɣöö cɛ dee tekɛ la singer. Kä ɛ talent. Bia kul nyi̱i̱ri bia naŋ. Ɛ kɛn ku nuɔ̱ɔ̱rä, ɛ kɛn la nuɔ̱ɔ̱rä ku la nɛn in lät kɛn. Nuɔ̱ɔ̱r. Gua̱a̱n bi nɛn thi̱n yɛ organize ɛ gɔaa ɛ ɣöö mi wëë gua̱a̱ ŋa̱rkɛ. Bɛ rɔɔd moc kɛ wi̱eth, bɛ rɔ moc kɛ thi̱i̱ni, bɛ ben ŋa̱r. Ɛ jɛ lat in lät wun nuɔ̱ɔ̱rä ji̱. Tin kualɛ lat ɛ mɛn nɛn te kɔ̱ŋ kɛ juɔ̱ɔ̱r ɛ kɔ̱ŋ ŋa̱r ɛ mɛn. Mɛn ɛ kɛn ŋa̱r, ci mɛn Gambɛl i̱ ŋa̱r gɔaa. But wut ji̱ situation mɛ ɛn ɛmɛ. Ku dun na la rɛw lat kɛn rɛw dun na ŋa̱r. Wa mi nak na dun na ŋa̱r. Wa wä wec mi dɛk dun na ŋa̱r. Wa mi kua na display dun lat ni ŋa̱r. Cɛr kun la yɛn tɛɛl ram ya ni mɛ wɛɛr bi guic bi lɔc dun tɛɛl ji̱ raan. Cɛn ci ŋa̱r ci ku buun ŋa̱r kɛ ci cam lɔŋ ji̱n wut. Dee tɛɛ tha̱a̱ŋ rɛw ni mi ji̱n wut cɛr bi thil mi jiɛk lɔc mi bi tim. Dee lɔc mi tɛɛl kɛ tha̱a̱ŋ da̱a̱r. Ɛ kɛn ti ku kɔn lat i̱ yɔn ca muny muny jɛ bi na ben kä social media jɛn ba ŋak ni na ti ni ni̱n diaal ŋak jɛ. Mi thil luɔt. Ca ŋa̱r jɛ bi wun nuɔɔr wëë ruac wëë ruac teni gua̱ŋ teni gua̱ŋ ɛ dap dap ni kɛ yɔ i̱ ko̱r ben luɔt bikɛ riaw in diaal bi naar tɔw. Tɔ̱tɔ̱ banɛ kɛ kulɛ yiɛn wec banɛ kɛ kulɛ yiɛn di. Wec mi ŋa̱ckɛ ni wal ti ji̱ kɛ ko̱r in te ya na ku nyiir ci ji̱ tɛ̈r i̱ kɔn ya gua̱ndɔɔŋnikiɛn lat jiɛk ci rɔ jiɛc. Ca wec ku ŋa̱c wec thil luɔt kua ji̱ kua na näk ca na wä gör gua̱a̱k kɛ. Ba kul näk ni kɔn ci rɛc kɛ mɛn kɛɛl mɛn ci rɛc ci tut kɛɛl nyieny kɛ na la gul ni kɛɛl gaat kɛɛl mɛn mɛn kɛɛl. Ɛ bi raan a lar ni ɣöö i̱ ko̱r ɛmɛ ca tɛr duŋ Riɛk Macar ca dee tɛr ca dee kul tɛr dee kɛ nuɔɔr ɛ cäŋ cɛ ku tuɔ̱ŋ ni ɛ bɔl a ko̱o̱r. Kä ɛ nuɔɔr dee ɛ wäni cɛ dee ŋo̱o̱ni ɛ jiɛ nuɔɔr dee ben pälɛ tɛr yɛ ci ram mi da̱a̱k gat a nak kut kiɛ dee dämuɔɔr dee ben näk raan kut. Ɛ bi pälɛ mɛ tëë bi raan näk. Lia̱a̱ thilɛ gua̱n duer. Mi ɛ cop kä lia̱a̱ thilɛ gua̱n duer. Dee kua̱r ram mi lar ɣöö ba ilɛ ci lat mɛn dee kua̱r mɛn dee ku lat mi ciɛ dual kä yɛ. Mɛn dee ku lat kɔn ran i̱ ŋak ci nɛmɛ lɛl ni. Bi ram mi ŋa̱t bɛ la Riɛk Macar kɔn Riɛk cɛ na ja̱ nakä. La cɛ na ja̱ nakä ciɛ kɛnɛ kɛk dee kuäär go̱r ciɛ biɛt biɛt. Ja̱a̱ŋ dee ti thi̱n la kua̱r dee mɛn lɛt kɛnɛ puɔ̱ny na dee kɛn la ca na dee näk. Ram mi ciɛ dee lar ciɛ dee ram wurɛ la Riɛk mi jiɛk mɛn. So yɛn ala mi ci rɔ ɣɛt kä ɣöö bi rɔ lɛl i̱ ji̱ ram mi ci pec bi gɔ̱r naath. Cu go̱r follow wɛn ni kɛ jɛ. Gɔ̱rɛ naath kä bi ŋa̱c ɛ gɔaa ɣöö mi wi̱i̱ wä thiay. Ciöt yal naath ɛmɛ bä lo̱k kɔn nath bi te riɛk. Kɛ ɣöö bi na yal kɛ ji̱. Kön ɣöö thiay ɛ pi̱i̱ di̱i̱t ɛn ɣän bi wä lɔ kap kä ja̱a̱ŋkun a lɛ wä kueth kɛ jɛ bi na kulɛ wä lat jiɛk kɛ jɛ kä mëëdan dɔ̱ ca kap nhial ɛ naath. So ji̱ ram mi jiɛɛk. Tha̱a̱ŋ nath bäkɛ nɛy in thiay in täämɛ mi wee guiy bɛk rɔɔdan kön anɛy kɔr in luk ba raan thiec ba raan thiec ba wä jiäk ci Riɛk Macar a ka̱m thiɔl in di̱i̱t. After jɛ thiɔl kä cam ɛ ria̱ŋ ɛ jɛ mɛ a riɛk yiɛn yɛ cu wee dɔ̱ riɛk bi rɛ bä raar cɛ yo̱o̱ lɛr rɔ la cɛ lɛ tɔ̱ɔ̱ŋ rɔɔdɛ la dee biɛt. Kueth ram mëëdan ɛ ko̱ mi̱eth jɛ kɛ namɛ ci ko̱ la character ko̱ la behavior tɛɛdɛ ram ci dun ɛ cam. Cɛ i̱ miɛɛth cɛ i̱ moc kɛ mi gɔaa. Dee ilɛ ben tuɔl köö cɛ te riɛk dee i̱ wee mi cuc in riɛk kɛ thi̱n kä gɔaa ni ɣöö bar rɔɔdɛ mi ci thil luaŋ. Bat bi rɔɔdɛ wä tɔ̱ cu ɣöö ni rɔ bar a ti̱n gua̱a̱r lɔr bi kulɛ wä kueth ni jɛ. Kä cɛ i̱ moc duɔ̱ɔ̱r mëëdan la i̱ mëë ka̱m i̱ ɛ wee i̱ köö tëë ji̱ ŋa̱t ɛ kä i̱ köö cɛ te riɛk. So nɔmɔ jiɛk ala duŋ ran mɛn ci raan ka̱m i̱ la ya ciɛɛr ji̱ raan la raan i̱ wi̱i̱ a jiɛk ciɛɛr kɛl nyɔk. Köö la jɔɔc ɛ duundɛ kui̱. Kɔn Riɛk Macar thilɛ gua̱a̱r dee kɔn kɔr thi̱n ca dee kur kɛ dual i̱ ci gatdan ɛ gatdan ɛ Nuäär. Ci mëë lat ma bo̱o̱th dhɔl ɛ Riɛk Macar bi na wä kɛ dɔk ɛ dual mëëdan ni ruac thuɔɔdɛ. Kɛnɛ göör miɛth. Riɛk Macar dee lar ɛ duak wiɛn mi kulɛ yiëëth Nuäärä kɛ rɔ dee kulɛ lar ɛ ji̱n kɛ yiëëth Nuäärä kɛ rɔ wer kä Bɛtiw dee ji̱ Bɛtiw wɛy wer kä dɔk. Cu mi yiëëth na kɛ ja̱a̱ŋ. Dee Riɛk Macar wä ŋa̱t dee wä ro̱o̱l dɔk ku Salva Kiir mi ja̱ŋ kulɛ ben tekä ŋa̱t kä rɛy lɔɔkä mi kuac kɛ thok kä tëë ni kä Bɛr kɛ dhɛɛl. So ɛ riɛt ɛ baŋ ɛ riɛt dual kä kɛnɛ go̱o̱r mɛth. Kɛ jɛn ci wä lɔc nɛn ti ŋuan ɛ jɛ lat ni jɛ. La liŋ ɛ Riɛk Macar cɛ nɛmɛ lɛn ɛ Riɛk Macar cɛ mɛc lo̱k nööŋ mɛc ɛ Riɛk Macar ɛ nɛmɛ lɛn mɛ te yɛ kä mɛc mɛ tekɛ yɛ tin te ten kun ŋu. Ca juɔc ni kɛ mɛc tekɛ ten kun kä mɛ kääp yɛn ɛ ŋa̱t mi lät yɛn thuɔ̱k mɛ la yɛn wi̱i̱ a kääp kä jɛ ŋu ci raan macda kääp rɔ kual bi wä rɔ nuɔ̱ɔ̱r bi wä ci dhɔl lɔ te rɔ kual cɛɛŋ mɛc kɛn wi̱i̱ a piny bɛ kɛn i̱ kɛn wi̱i̱. Kɛn dhɔl i̱ rɔ kual wa̱a̱ te ci rɔ kuël ka ko̱ mɛc kɛn te i̱ kɛn wi̱i̱ cikɛ lul päl kual ni kä jak. So ci thuɔ̱k yɛn ala kɔn lueŋ rɔ yɛn nɛy ji̱ ŋaŋ nuam ti la bäkɛ mi nyuny nyuny cɛ mɛn. Ku yɛn cɛ mɛn yɛn wuni tin ŋuɛn tin cɛ. Jɔc mi nyuny nyuny kul tuɔɔk yɛn bia kul päl ji̱ social media bia ŋaŋ nuam ti nyuɔn nyuɔn bɛ lat ŋaŋ nuam ti luɔt. Päl yɛn mi di̱i̱t dee lat ram wut mi tekɛ 30 year and above. Riɛk ɛ di̱i̱t ɛ ti naath thi̱n jɛn mɛn dee kɔn la̱t nɛy köö mi kɛn ɛ gɔaa ci kɔn bi gɔaa thilɛ gɔaa ban lɔc naath tɛth thi̱n ɛmɛn dɔ̱ŋ. Mɛn ni ŋa̱t ɛ lat ɛ Gambɛl diɛ gaŋ ni ji̱ kɛ bum ɛ tɛn tɛk ɛ bär. Go̱r kɛ ɣöö dee tɛ lɔc naath bin yar thi̱n dee naath bin näk kä jɛn thil insecurity kɛ ɣöö thilɛ kɔn kuäär. Thilɛ kɔn gɛŋ. So kuäär ɛ jɛn a lung of society. Thilɛ community mi dee lɛt ɛ community kä thilɛ kuäär. Ci dee jɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛn ɛ community tëë kuäär ni wal ni gua̱ndɔɔŋni kɔn la tëëk ram mi göök. Mëë ŋa̱th kɔn ni göök mëë dan la göök bi yɛn lɛt lat ɛ facilitate bi na thɛr jiɛn kɛ ba ruac kɛ lat ruac wec. Kɛ ɣöö thil nɛy dee nyuur la wec kä bɛ thil mi lat kɛn. So nɔmɔ dee lar yɛ la message kä ɣöö mi kɛn pec wun lɛp cu pec mi gui̱i̱r rɔ mi di̱i̱r rɔɔdu ɛ ci ji̱ ram mi bi cuɔ̱ŋ kä kɛl la li̱w la riɛt a lɛ la riɛt ɛ lar mɛ ɛ lar bä lat ɛ bä li̱w kɛ jɛ kɛɛl. So cu rɔ näk ɣöö lɛp bi peny cɔal nɔ cu na pɔl. A ku pek kɛ nɛy bi thia̱y ti kä ci tha̱a̱ŋdiɛn thia̱y. Rɛwdɛ dee lat mɛn tin kɔn i̱ ŋa̱r kä Gambɛl. So ci lɔc na tɛth koc ci ŋa̱r wun ci thɔɔk mal. Ŋa̱r mëë ca dee guic thi̱n ta̱a̱ yɛ ca lat kɛ jɛ tëë nɛy ti bä Jubɛ ti dee ben sur dee sur bä kun dee naŋ thɔŋ ni. Yɛn mɛn ci jiɛk nɔ dee yɛn ŋa̱r. Gɔaa duundɛ ɣöö yɛn ala ŋa̱r. Mi cia ŋa̱r ca bälɛ bäl i̱ yɛ. But kɛ gua̱a̱r dɔ̱diɛn mi bäni yɛn nuɔɔrä. Na cäŋ li̱w ni gat i̱ tɔn pay dam tɛ kä juɔ̱ɔ̱r kɔ̱kiɛn lɛl gua̱a̱r la guic. But bi lɔc nath jiɛk ko̱ raan cɛ jiɛn ji̱ nath. Ɛn ɣöö ŋa̱r na walɛ ŋa̱r in di̱i̱t kɔk yɛ social media wanɛ a raan näk pan bär at the same environment a duer. Dee jek ɛn ɣöö duer. Ciɛ ca ŋa̱r ciɛ ca pɛk dee lɛ ɣöö ŋa̱r muɔl kɛ ci dee kul ciɛ pak ɛn gua̱a̱th ko̱ irɛk lɛ tuɔɔk dee ji̱ rɛk kä dee kɛ dee par dee jɔɔc ca raan par. Nɔmɔ bɔ jɛn kual nɛ kɔn ɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n ko̱ wa nuääri cɛ lia̱a̱ thilɛ cɛ lia̱a̱ cɛ luth. Cɛ lia̱a̱ luth ɛmɔ go̱o̱r ɛn gua̱a̱th ɛn ba kulɛ thuk kɔn. Ko̱ bi kɔn kulɛ kui̱ lia̱a̱ jiɛk. Tɛ ɛn la ɛn kɔn guic la kɔn guic kɔn ciɛ lia̱a̱ jiɛk ɛ kui̱. La raan ɛ li̱w bɛ ciɛ bɛ wä luny jɔk ruun. Kä te kɔn ni ria̱r wal ti kɛn luny jɔk ti dee kɔn te experience. Mi li̱w raan kä wa mi lat ni ŋa̱a̱rɛ. Ɛ duer. Ram mi di̱i̱t mi ram mi pan mi pastor kɛ ram kum mi lɛɛt. Ciɛ ca ŋa̱r yɛn manager ɛ tɔ̱ tëë kul ar guiɛk ni wan ciɛ ca ŋa̱r ciɛ ca la ka̱p cuɔ̱ŋ ma. But ti wi̱cdun ŋa̱r kɛ yɛn wun in dee mɛn kul jiö yɛn a gua̱a̱th mi lɛr guic kɛ pay raan li̱w a gua̱a̱th lɛr naŋ. Bi bɛr a ŋa̱c in ɣöö ca lo̱k ni mɛ cäŋ ba lɛ ɣä ŋa̱r run bia dee a gɔaa. But kɛ ɣöö kɛn wun go̱o̱r kɛn ɣöö bi kɛn manager go̱o̱r kɛn ɣöö mi mɛn ben yɔ bi yɔ mɛn kul rol bɛ tëë mi jek raan. Ci kɛ ruac kɛ ɣöö tëë ram ci dök. Lɛ guɔ mi kɛn organize jiök kɛn mɛn bia wan ca raan nɛ gua mi ci kɛn gua ko̱o̱r bä. So nɔmɔ dee lar ni ɣöö jiɛk cɛ gɔaa. La raan mi ci raan li̱w ba jal luɔth ba moc kɛ time. Bi ram mi näk ɛ bɛ kulɛ ŋa̱c ɛn ɣöö ca lo̱k ɛn mɛn ci lɛ raan mi ca rɔ lɔ̱ŋ ɛn a wiɛɛ. Ɛ lɔ̱ŋ ɛ lɔ̱ŋ ɛ lɔ̱ŋ ɛ ca par la nɛ ji̱kɛ ti näk ɛ mi cikɛ jɔw na liŋ la kɛn a ŋäc cikɛ te riɛk mi bi thuuk ba kɛ go̱r la kɛn ɛ dual. Cu ɣöö wä dun wä köök yɛn wiɛɛn Bluetooth ɛ raan näk cɛ ram thɛ na. Dee ram mi dɔ̱diɛn nyɔm ni kɛ näk mɔ. But kä yɛ ŋa̱r mi thɔɔk mal gɔaa dun wä yɛn wä ni nɔmɔ cia duir. Ɛnɔ. Mɛn dɔ̱diɛn wëë kä nɛy ti kɔn ɛn tin ŋuɛ̈tni tin ci rɔ lek peny tin ci lɔɔl jek raan ɛ bä. Bi ku bɛ nyuur ci ku riaŋ. Ci rɔ moc kɛ ŋa̱t i̱ ku ti jek lɛ practice ji̱ social media dɛ dɛk community at that time. You are stupid too. Ɛ ji̱n duar bɔ. Kɛ ɣöö ta̱a̱ mɛ cäŋ jɛn gua̱n tɛɛr mi ci dämuɔɔr näk. Dee gɔaa ni ɣöö nööŋ i̱ puɔ̱nydä kɛ ɣöö bia ja̱ŋ kulɛ bi lua̱ŋ kɛ bɛ dee lo̱o̱ bi lɛr i̱ dämuɔɔr näk ram ma ti kɛ gɔl gɛ. Ɛ ji̱n duar. Kɛ ɣöö kɔt na raar thil i̱ luɔt thil luɔt ji̱n kɛ rɔaar. Ɛn na nɛn guamɛ. Cier na rɔ kɛ riɛt panandu nööŋ ci kɛt kɛ jɛ. Panandu nööŋ ci kɛt kɛ jɛ. Ci ŋu nööŋ ci lɛl ci riɛt muny muny la kä social media ci riɛk ciek. La suffering gul na suffer kɛ jɛ mɛ cɛ gul wä lɔcdu tëë mi lat kɛ. Gul ca wä mi ku enjoy ni jɛ la dun ŋar. Kä bɛ guic ram mi tek run di 30 and above. La media mɛ canɛ lɛ la guam bä raan thi̱n kɛ luɔt cu bä thi̱n la wen go̱o̱r biɛ wä ri ji̱n tajɛr. Mi ji̱n tajɛr mi go̱o̱r ti bi cam. Lɛni la ŋa lɛni la comedian ca i̱ bel bel kɛ ba cua dɔl ni ji̱ yɔ mi ram go̱o̱r tɔ̱ mi do̱ go̱o̱r tɛ dhɔac bɛ i̱ wä go̱o̱r bɛ i̱ wä jek. Kö jɛn gua̱a̱lɛ nɛ diaal kɛ rut diɛn very free thi̱n yɛn kɛn kɔn nɛ ti jiɛk wi̱i̱ ram mɔ kɛ jɛn duŋ nuɔɔrä i̱ yɔl raan wee yɔ bɛ comedian wä nööŋ bi wä kä TikTok bi wä guic bi to̱k lɔ dɔl bi lɔc lɔ tɛk mɛ. Kö thilɛ tɛth lɔaac kä wut nuɔɔrä mi cɛr mi dee tekɛ tha̱a̱ŋ rɛw dɔl tɔ̱. Ɛn kɛn ta̱a̱m run te kɔn thi̱n te kɔn ko̱r ɛ ja̱ŋ. Mi la lɔcdu a tɛth bi te ni̱n da̱a̱r ɔ kiɛ ni̱n diɔ̱k tɛth lɔcdu la dɔl tɔ̱ kä te ŋi̱eth kɛ diw ci wer kä ŋa̱r wer kä psychiatric ciɛk ŋi̱eth gɔaa. Kö thilɛ pɛth da̱ŋ diɔ̱k bä ti canɛ bi naŋ bɛ thilɛ mi tuɔɔk kä nuɔɔr. Ɛn bɛ lat yɛ strongly ɛn ɣöö ɛn ram biɛ support, ram go̱o̱r biɛ support jɛn ɣöö mɛn bä lar yɛ kɔn banɛ rɔ support kä social media lɛt kɔn thuɔ̱k. Ram mi ci mi jiɛɛk lat a la lar jɛn ɣöö mɛn ci lar jiɛɛk. Ɛn na ca tɔw. Köön tɔ̱ nath jɛn kä kɔn nööŋ riɛk di̱i̱t ci tuɔɔk ci na cu ma cueer la mi jiɛɛk lät ji̱ nath in gua̱a̱mɔ. Köön ŋi̱i̱c jɛ ca bi lar mɛn nuɔɔr ba kɔr ni a ci pɛl thok. Kɛ ji̱ ram mi jiɛɛk. Lät mi jiɛɛk mi jiɛɛk ɔmɛ bɛ ŋa̱a̱ŋ bɛ te nɛy dɔaar bi wä mup la ba wee dɔ̱mɛ lät i̱ thuɔ̱k. Nɛy ti ku mislead ti kɛn mɛn lät i̱ ŋa̱c. Ba i̱ dhil nööŋ raar i̱ yɔm ca i̱ nööŋ raar ca i̱ ŋa̱c ci jɔɔc. Bi kɔn raar nööŋ raar ca ŋa̱c in ram mɛ ji̱ ram in jiɛɛk in wut ŋa̱ na yal. Ram ku te kɔɔr bɛ cua raar mi ŋa̱c mi lät mɛ lät ram mɛ jɛ. Ala mɛn bä kɔn social media ci kɔn go̱r viewers. Go̱r kɔn ɣöö kɔn ban bi ruac bum bi nuɔ̱ɔ̱r te nuɔ̱ɔ̱r bi ro̱o̱diɛn woc kä nɛy di nuɔ̱ɔ̱r wew ni bi nuɔ̱ɔ̱r wew cuɔ̱ŋ cuɔ̱ŋdiɛn nuɔ̱ɔ̱r cuɔ̱ŋ cuɔ̱ŋdiɛn ɛn cuŋ ɛ la small group la nɛy diɔ̱k. Bi kɛn yu la bi kɛn yu ŋa̱c ro̱o̱ number yɛn kua bi yu nyuur la nuɔ̱ɔ̱r bi nɛy di jiäk te kam ni nath bi ro̱o̱diɛn woc. Kä ba nööŋ kɛ nööŋ ni mi di̱i̱t. Ce̱tkɛn tɛ̈ tëë nɛy ti ŋuan ɛ nööŋ gua̱a̱th social media kɛ ruacdɛ ni raan ɣä kɛn raan bɛ rɔ ta̱ny raan bɛ kueth bɛ kueth bɛ kueth bɛ ruany lat. La jɔc ɛ cä wi̱i̱ yiɛn ni jɛ cä wi̱i̱ yiɛn ni lɔcdɛ köö nuɔ̱ɔ̱r wew ni wen ca ŋäc cɛ rɔɔdɛ kulɛ tɔ̱w. But köö thil riɛt yiɛth ɛ tɛ̈ lɔcdɛ yɔ cɛ riɛt tɔ̱tɔ̱ jɛ bi riɛt wä yiɛth bɛ rɔ kä bä raar kä wä. Thil mi go̱o̱rä kɛ. Kö kɛn i̱ kun a la confuse kɔn mi ci kɔn kuɛ dundan kuɛ kui̱c dee kɔn nyuur gua̱a̱k kɛn dee kɔn rɔ̱ŋ gaŋ kɛ cɛ dee pa̱a̱r nɛy ti ŋuan kun a la ti ji̱ nam nɛy ti kun a la näk mun ti kɛn töŋkiɛn döth. Tëë gat mɛ nɛn gua̱a̱ nɛn kɛ kum mi cuäny ruac jɛ tëë kɛy dɛŋ lat ɛn gua̱a̱ mɛ ca kueth. Ji̱n a mɛn bä la̱r i̱ dämaar. Kɛy dɛŋ ca kueth baaŋ. Kɛy dɛŋ ci jɔɔc gɔaan ɣöö dɛ̈k ji̱ kɛny kä kɛy dɛŋ jɔɔc gɔaan ɣöö cɛ rɛ tëë la nuɔɔr. Ɛ mi tëë kɛ dibap ɛ duäc mëëdan ɛ te na ko̱o̱r kä cɛ pa̱t wi̱c. Ko̱o̱r raan mi ti ko̱o̱r ɛ ŋi̱i̱c jɛ ci dee kɔl kä ci bɛc ko̱o̱r ci jɛ ci dee lɛ ben thiac cɔl nɛ. Ɛ ci kɛn ci lɛ ben ɛ ti̱i̱n gua̱c cɛŋ ni thi̱i̱n ni thi̱n. Di ta̱a̱ i̱ dan ɛ kɛn i̱ di jaat ti̱i̱n. Kɛy dɛŋ ti rɛw ti lat ti ɛ nɛn ti jiɛk ɛlɔ̱ŋ. Riɛt kɔn i̱ lat dɔ̱ lät ni ɛ nɛɛk ti nɛn ba rin puɔ̱nydɛ ruac bɛ lat mi kɛn i̱ bidio kɛ tëë kɔn kɛn kɛ jiɛk cɛ ruac cɛ lar ni ɣöö kɛy dɛŋ duundɛ ɣöö ka̱n cok i̱ duŋ man cɛ lar ɣöö kɛy dɛŋ i̱ thiac. Kä lat ɛ ta̱a̱ i̱ dan i̱ bɛ wi̱i̱ yɛt bi lat ɛn ɣöö wi̱i̱ yɛt i̱ cɛ leadership i̱ cɛ luaŋ. Kä thiec ɛn a yiëëkun la kɛn ɛ wen. So nɔmɔ cua i̱ ŋa̱c ɛn ɣöö lät ni division. Kä nɔmɔ guɔ̱ɔ̱rä jɛ kɛ riet mëë kɔn lar mëëdan i̱ ci na rual mëë na ja rual kä social media rual na rual in di̱i̱t lanɛ ben gua̱a̱ kua̱c ɛmɛ rual kɛ ji̱ käny ro̱o̱diɛn lanɛ ga̱a̱c kuääth na kuääth män. Kä te wuni kɛ ruaacni kam ni män in gua̱a̱ wuni i̱ rɔ lɛl tin ci rɔ ta̱c kɛ män tin ci män dhɔt kɛ wut la ciek la dhɔt. Ciek ɛn kueth ji̱ dee riɛn ɛ jɔk kɛ ci ciek mi ciek dee yu duac ni mi ci ciek du bi päl bɛ wä. Mi thilɛ luth ciɛŋ kɛl ɛ kueth ɛ thɔɔk kueth ba dhɔl ɛ thɔŋ kɛn ti ciek ci wä jɛ ba wä jɛ ko̱ ti män ti la raan ɛ jɛ. Mi kueth ram mi thuɔk mi te män gan man ti nyiɛ man mi a jɛ one day la ŋäc yi ci mi jiɛk lat. Ci a loc jɛ ci wut ci ciek dee loc jɛ ti wun ti lac män loc so. Ci kɛy dɛɛŋ cɛ na moc kɛ rɔl cu ku pɛl ni kɛ jɛn. Mi lar kɛ thil mi la tɔɔk piny table ɛ bɛ kɛn ɛ pɛl cu bi lat. Kä video dɛn ɣöö rɔl ci tuɔɔk kä ŋa̱t mɔ ji̱ kɛny kä mɛ rɔl ji̱ kɛny jɛ mɔ kä social media ɣɛn. Ɣɛn jaŋ na ja̱ rɔl kä ca ruacdɛ liŋ ruacdɛ min dee liŋ ŋu. Ruacdɛ mɛn cɛ lat ɛ kual ɛ lo̱k ŋu diit kɛ liɛŋ kɛn ciaŋ ruacdɛ lat ɛ bä muɔc ɛ la̱y ni dee kulɛ wä kam ni jɛ wi̱c na. Kua dee lɛl di ɛ riɛt kä ɣöö lo̱k ɣöö liɛŋ ruacdɛ kɛ ɣöö lo̱k na ɣöö jiɛn na wä na kɛ jaŋ. So dämaar lo̱k rɔɔdu. Kɛy dɛŋ a ben puɔ̱ny raar rɔ mɛn cɛ rɔ päl in ta̱mɛ cɛ rɔ tɔ̱w cɛ ruac ɛ ɣöö ŋäc jɛ cɛ duer lat. Ci ji̱n bi ben bi cur ɛ naŋ kä jɛ. Cuŋni la ji̱n mi tëë mi lat lat ɛ la ji̱n puɔ̱nydu kä rɔaadu la puɔ̱nydu personal. Cu raan di fɛr ram mi lät ni mi jiɛɛk. Kön ɣöö da̱a̱k kɛ yun ti nuɔ̱ɔ̱rɛ bi raan lar nɛy ti mɛ gak mɛ ɣɛn mɛ dee raan ku nhök ɣöö ku ji̱ kɛny gak kärɔ ji̱ kɛny tɔt ci mëë kuan a näk a Nathir gɔaa. Kä te nɛy ti nyuur. So yɛn lueek rɔ cua yun ti nuɔ̱ɔ̱rɛ cua yɛr kɛ ti kɛ lak baat thil luɔt. Raan mi cɛ nuɔ̱ɔ̱rɛ lo̱k a la jiɛn la puɔ̱ny bä rɔɔdɛ woc bi nuɔ̱ɔ̱rɛ lɔt bä kä unity. Ci nuɔ̱ɔ̱rɛ bi lɔt nyir kä rɔɔdiɛn bi nuɔ̱ɔ̱rɛ ŋot ta̱a̱th nuɔ̱ɔ̱r. Mi ji̱n ji̱ ka̱ny kä go̱o̱r ɣöö jiɛn ji̱ ka̱ny cu kuth ji̱ ka̱ny wä rɔɔd wer bi ji̱ ka̱ny bi lɔt duɔth la ji̱ ka̱ny ji̱ ka̱ny bi ŋäc ɛ gɔaa ɣöö ti na kɛ. Kɛ ci tet kɛ rɔ dee pat. Social media mɛ thil nɛy ba palɛ. Thil ram ba palɛ. Whether ku ben la guan kuäkä bi la whatever ca palɛ ca thuɔ̱k nuɔ̱ɔ̱r ca päl kɛn kɛn obstacle tɔ̱tɔ̱. Kɛ jiɛn gua̱l lat kä social media mɛn cä ben jiɛk mɛn gua̱l lat run diaal ti mɛn gul ruac nuɔ̱ɔ̱r kɛn yɛ weth kɛ jɛ gul a nɛy rɛ waw waw nɛ yɛ rɔ jiɛk la jiök tin kuäth na tin guiɛ la jiök. I̱ yɔp raan cu dual kɛ ba kueth cɛ thuɔ̱k bi wä lat ala ca thuɔ̱k kulɛ ja jɛ la mɛn thuɔ̱k a ŋak ni ja gua̱n i̱ päl. But at that time diɛ jɛ ci nuɔ̱ɔ̱r ŋuan i̱ kɛn a ŋa̱c. Kä nuɔ̱ɔ̱r tin ŋäc jɛ kui̱c ɛn ɣöö luaŋ ni nuɔ̱ɔ̱r ci kɛn a päl kɛ kɛn obstacle. Ɛ pa̱a̱r ɛ kueth ɛn bi̱i̱ni ɛ muni bä bi raan min yath bi ram ma näk i̱ run bi ram ma dɔ̱diɛn bɛ lɔ ŋuɔ̱r ruac. Mɛn mi nuɔ̱ɔ̱r kɔn thuk in diaal dɔ̱ jɛn nuɔ̱ɔ̱r kulɛ biɛt nuɔ̱ɔ̱r in thuɔ̱k i̱ jɛ ba wec ba na la ruac. Ca wä päl. Ci jɛ nɛy tëë guɛy tëë ruac gua̱a̱mɛ tëë ruac nɛy tëë ruac bä kɛ ruac ni pay kɛ jiɛc kɛ duŋ ŋa̱r. Tha̱a̱ŋdun ci kɛ ruac ɛ cäŋ nɛn ruac kɛ duŋ bɛl kä te Gambɛl dual kɛ. Köön dee raan kɛp thuruk dual yɛn kɛ kar cal mi cam wun kuän kɛ. Kɛ yɛn kɛ yɛn a yɔn ci kulɛ ben ŋak nɔ ŋak yɛn kak nuɔr bia pɛl ɛ jac. Kä nak na bɛr thilɛ mi lar yɛn. Dual yɛn. Kɛ kumɛ kä dual yɛn kɛ bɛr. Ram mi dual dual cɛ mut ram wɛɛk ya kɛɛpɛ. Ram mi dual dual pɛl cɛ mut däman wɛɛk cɛ ya kɛɛpɛ cu duac la jiö la gulɛ ko̱o̱k nɛ wër thi̱n wër thi̱n ko̱o̱k go̱o̱r ɔ ba nɛ ti juɔc bɛ kulɛ kɛɛn. Cu dual dual nuɔ̱ɔ̱r mɛ kulɛ wiak pa̱a̱ŋ thok mac ran ram mi dee kulɛ luäk. Ɛ kui̱ ŋɔ̱a̱n mi di̱i̱t. Dual dual ni wala tɔ̱ rɔɔdɛ nan bat cɛ na dee jiö cua wä ko̱o̱k. Yɛn ɛ bɛ lat yɛ jɔw mi ruum. Kɛ direct to anybody. Ji̱n mi ci rɔɔdu jiäk ni ɣöö ji̱ ram yɛr nuäärä cu pec cu nyɔk gɔ̱r nuäär i̱ naath nɛmɛ nɛnɛ kiɛ nuäär nɛmɛ nɛnɛ kiɛ mat nuäär nɛmɛ nɔ. Gɔ̱r ɛ la ji̱n ci mi te pecdä thi̱n ɔ tämɛ cɛ gɔ̱r yɛ. Kɛ ciötdä. So run mɛ thia̱a̱c dee kueth a yot tekä a cɛk thil Nuäärä dee rɔ kuɛth tëëkɛ radio Nuäärä mi jal a jɛ. Mi cɛ luɛɛr ram ci rɔ wä luäärä cɛ wä tekɛ ɛn ta̱a̱ jiɛɛk tekɛ naath. Kä ka̱n kulɛ mac. Ɛn tɔ̱tɔ̱ kɛn bä bi lat jɛ lɔcdɛ jiɛɛk ɛlɔ̱ŋ min ta̱a̱ duel gɔ̱r min da̱a̱n tin liɛŋ gua̱a̱n tɔ̱ la lɔc bä wee la bä ŋa̱t ti jiɛɛk ti jiɛɛk ti rɔ lot. La dhɔran ci jiäk ti ŋuan nɛy ti ŋuan kɛn cikɛ jiɛɛk cikɛ peel kɛn diaal cikɛ wä ja̱ŋ ca na tiath ja̱ŋ. Election kui̱ ɛn lɛ guic ɛmɛ lat mëë lat kɔn cɛɛŋ ɛn ɣöö election a ci tuɔɔk bɛ tuɔɔk. Kä ɣöö ɛn tɛɛ ca registration form ɛ a ku thum naŋ wa na register. Ba na register tɛɛ bi raan wä a gɔ̱a̱r kɛ cɛɛŋ kɛl i̱ ben ka dɔ̱ cɛn bi yuɔr. Cɛɛŋ kɛl ba na nyɔk pel bi ja̱ŋ na jiök bia kɛ ja̱ŋ step ni diaal cɛ Nuäärä cɛ ŋa̱c. Mi go̱o̱r Nuäärä ɣöö bi ro̱diɛn luɛr ikä a kɛ lo̱k ni ɣöö gɔ̱a̱r kɛ na pany. Kɛ tɔk ɛ ŋa̱n tɔ ba jiök wuɔc wuɔc ro̱dun thil ram gɔ̱a̱r kɛ gua̱a̱m wuɔc thil ram gɔ̱a̱r kɛ köö ja̱a̱ŋ ni bɛr kɛ dhɛl dan kä wut ɛmɛ ka̱n an gɔ̱a̱r kɛ. Ni köö guic kɛn ɛ bumɛ te duɔ̱ɔ̱r. Ca dee cak kɛk nɛ tëë ŋa̱t tëë cia wut ɛ dan nɛn mi ruac kä ŋa̱t kä media wut jäŋ mi dan mi cɛ lar ci ca ŋa̱t bi ca bi nyɔk ŋuac gua̱a̱m ɛ SPLA wä yiëë wala kumɛ ti mi do̱l dan ca nyɔk lä ni rɔɔl kɛ jɛn gɔk rial la dhɔr yɛ ruac ran thi̱n. Ciɛ dee pal thok den tɛɛ ti election lɛ dee gua̱a̱m yi kulɛ ben kä nɛy ti kulɛ näk. Ɛ kɛn bi election bɛ lat. Ɛ la kɔn cɛ kɔn näk kä banɛ jurä kɛ kɛ buɔ̱m. Bee kɛ gaat kɔn ti kua lat cɛŋ yɛ ti nɛy ruac in gua̱a̱m ɛ ca dee näk ca kulɛ näk kɛ ŋu nɛy ti no̱o̱ŋ mi jiɛɛk mi cɛ nɔŋ puɔ̱ny na mi ci bi thuuk. Mɛn dee wi̱c gɔaa ni lia̱a̱ dee gɔaa ni lia̱a̱ nɛy ti thuɔ̱k ti kual näk kɛ kui̱ kɛ wä gaŋ kä Nuäärä nɛy ti nyuɔ̱n nyuɔ̱n i̱ mɛn ti ci Nuäärä lo̱k ti ku gua̱n tɛɛr.